ជំរាបសួរទៅតែអ្នកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសូមគុំមកកាន់កម្មវិធីហោមីព័ត៌មានដើមសប្តាហ៍បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នានៅដើមសប្តាហ៍ថ្ងៃច័ន្ទនេះបាទពេលវេលានៃពិធីបុណ្យអុំទូកជិតឈានចូលមកដល់ហើយគឺចាប់ពីថ្ងៃទី5បាទរហូតដល់ថ្ងៃទី7ហើយទូកមួយចំនួនត្រូវបានដឹក តាមរົດយន្តវែងៗមកដល់កន្លែងប្រកួតហើយបាទទូកខ្លះទៀតនៅតាមទន្លេគឺសដោងតាមទូកគ្នាហ្នឹងមកបាទហើយក៏មានការសាកល្បងប្រកួតសាកល្បងនៅក្នុងទន្លេខ្លះៗហើយសម្រាប់ទូកមកពីខេត្តឆ្ងាយៗហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលភ្លៀងតាំងពីយប់រហូតដល់ព្រឹកមិនទាន់រាំងទៀត บ่จังให้บ้านจิถ่ายแม่สมอาชีสายพองเต้าตัวแต่ในจุนจุลไล่ใบซาแต่เวซาวมันต่างอ๋อบ่าแล้วโหดดอลไล่นั้นสลิดแปะตะอาวแปะตะอาวกลางกล้องสลิดกระใสไอ้คนน่ะดักกระวัดกอไม่ใช่ว่าเพลียงเล็กอ๋อให้ให้ในกระนองตีกรงพรมเป็นอะไรไม่นี่คือขยมเมา เพลียงจับตั้งปีเจ็งปีเตะเมาบ่าให้มาดาวสถานีให้เนื้อแต่อัดตอนเรียงเตี้ยบ่าวันนี้นี่เจ็งปีเตะนะจับดังเจ็งปีเตะตึกปนังบ่าไอ้กระปุ่งตาเพลียงคลังแมนเตนให้อัดเพลย์มุกเตี้ยนั่นคือลึกใจเป็นได้เวโฮดูยิงโอ้ยยังไงดูโอ้ยยังไงดูดูดาวขนุษ เออเรื่องโป๊ะมองทางขยำไม่จ่อจ่อได้จังโฮมอยจังดอยลานนะเวลาติดติดดอยลานบาดนี้เนี่ยตัวแต่ในจุนมันดังเชียงในคางในคางตามบันไดแคบนึกเพลียงดูก็อ่อนตัวเนี่ยบาดปัตย์เขียมซัวในแคบในจุนนู้นนี่คือเพลียงปัตย์ในพังไปลิ้นเนาะอ่อนดีในไปลิ้นนี่ถ้าคนทำมีดหรือเงินหรือเงินดีไม่ได้เนี่ยไปลิ้น เมื่อการขาดเซ็นเซ็นช่วยพิจารณาถึงเมื่อตาครุบขาดกองอะไรเพลียงไงเนี่ยบาดไปปลุกไปปลุกปลุกมันนี่คือเพลียงจับตั้งปีเมาเมื่อยังเอาเข็มควานจับดาวดังครัวไหลเมาปีจ้าเมาปีเพลียงเมาบาดหายบ่าเฮ้ยตามเพลาอะไรมันนี่ที่ทราบเปลือกเข็มเมาตามเพลาลึกเป็นนังบาดเป็นไงกระโมนเล็กไม่เนี่ยกระโมนไหนกระโมนนั่นคือดักจีตาเรา ว่านี่ก็ไล่กินเลี้ยงกินเลี้ยงก็ไล่กินเลี้ยงยุบมันนั่งนี่ยุบมันนั่งคือกระทันใช่กระสุดมุนกระทันแต่แล้วได้เอาให้ไงนั่งไงอ๋อบ่าตึกเอาให้เงินซ้อนเลยนี่ก็ไล่ดูบ่าไล่ดูนั่งคือเอาให้อันเงินอันเงินในไล่นาทีอะไรเนี่ยตัวหลวงปู่ว่าก็แบบมันไม่แน่ระยะยาวกันมาช่วยกันเล็กซ้ายนั่นแต่เอาให้บ่าให้เนื้อตามเพลา เพลาเมาสินตุงบาขังเชียงซาดำโกน้ำเป็นลูกบาเพลากำเชียกราวบาเนฟซากระดาลอันเนฟซาเนฟซากระดาลมาช่วยยืดขังเล็กจุดอะไรกระไรยืดวัดนาลาวมั้งนะอะไรต้องไรไอ้จุดยางจอบยางไอ้ละ ยังเพลงบ้านนะคอยคอยเลี้ยงเยอะนักดังเลยจ้าบ้านอะไรเนี่ยสระมตีคางวิจัดศิลปะบ้านนกอะไรตัวน้องคนเล็กได้บ้านอะไรตัวน้องไหลตัวน้องเลยเจ้าผัวตัวเพลงทองได้คนเล็กได้เปลี่ยนคลังบ้านให้อะไรคลังทำมาตุโกโกลาลาวิสโต้ให้กงเต้ต้องตะโบ้ไอ้เมื่อวันหลังไอ้ช่างไง บาดนี่ฮะตัวแทนในช่วงในกระปุกตุสนานั่นคือกระปุกตะเพลียงไงเครื่องกระปุกตะเยนั่นคือกระปุกตะเพลียงนายบาดจังบานในตาตามเพลานั่นคือเมาดึงสังเกตมันเซลจีจึงเอียดเต้ในซาตะเพลียงคลางเพลงเนี่ยโมโต้คนนี้สำระโจกระไรเนี่ยโจกระไรครับเพื่ออัดเจนบุกเตะปองบาดหายกรรมกรกรรมการในโรงจักรคลาสติสคือกอดเจนเต้ช่วยเมาได้หาย ตัดตึกได้ไอ้ร้านนี้อาเทียมแต่หมกเตี๋ยเป๋ผู้ขอน้องลึกจะได้ไหวอ่าโยบัวโมสกูโยสลังโมปันได้บ้านจังโดยซาแต่ไปหาเพลียงหรือคลังเต้จังรู้ก็มันอาจโหตอนได้บ้านจังประตูทำบ้านได้โดยซาแต่
tổng hôm nay cả tập liên để vừa thẹn máu về bao man milimet khăn mà màu nó cứ thôi ơi lưu để nếu không thì không tính mình ai tới rồi thì bài chẳng này là nơi nơi tại một to liên từ tiên hay play môi trường luôn nó cứ mình ai thôi tầm nào bàn tay sản phẩm mô tô nhà thôi tầm nào ai là nói điều ăn tích ăn màu tiền riêng số ăn tích màu tiền thèm tiền bạn đi là tôi tiền chuyện nơi ở trong phòng tính của phòng tập liên khăn à bà và chồng tôi chạy tới chúng mà bây giờ tập vì phòng tính màu nhà xe khác còn ăn miền tập bông mạch bà hai là lấy giấy của đứa ôm tụ này mình à lấy đứa ôm tụ nó chật đào hời hai cùng phong tài miền ca prui và làm thà tích luôn ngày ôm tụ nó lên phôi phliêng và mang thằng ấy nó chọc như thế bởi phô ca tô tí và bỏ khang ô tô để giống á bà khang của xuống thôn thiên tức á bà thử ca tô tí ấy thà sầm rạp chân năm đi phliêng ai thật lẹ rồi hốt ô và lai rồi hốt đó trông khai với chị ca bà này thật trông khai vào mũi nữa bà anh chẳng lấy mình đánh chìa ca và năng tu sầm lạp chẳng lý mọ nhạc từ tu sầm lạp năng quy đào phía của mình đằng bà đưa chìa rụp hiệp bài mít hữu vô kế của phương tịch vô quyết về trên xa là mong nơi là tam bà nạc khát đà mấy mút nâng mọ đo ca và lòng thật chiếc nơi là thị lý phần bình là múc đẹp của đông bì chú vàng bà mít bộ quạt đã xa xa nơi tam khát của lòng mọi bà anh chẳng sầm lạp chẳng lý bà tam tu lên trong cõi bà ta bà tam kiếm đăng cái lọ một thứ tu lên tu cho bà châu bà thay bà thay lên tới ảnh được bà ta ở đây đi tu để tới ban châu bình chi nếu không nong ở ca bà cút thạ chiết sầm đạp thạ ní về miên tu chuẩn luôn pi rồi xài sập tụ bà cái là có bà man chỉ chết pi mơ nè chẳng riêng là đăng thà ta sầm đạp tu thạ ní bà thèm lưu bì bì rơi xa sập tu nhưng thèm tiếp được rằng mấy gì bà bù cà lòng mất lọc vào mình cái chỗ bà chỗ mù bà tòp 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 nó là hốt nó thấy chết bà cuốn mỏng bà bù mình khá ông ca tu ông ca khá quạt trồn tu giật thang tu hàng ai cái chung khá quạt chết xong trồn là trong cối là mấy sở bài gì đấy mà bàn chẳng sập lập tu lên chịp lâu cá tuy rồi xa sập tu nó dương một toàn cầm nó thật tay chịp tu trong cõi để tự bất bình chí đi về rằng mà gì bà thầy hơi tam ca băn và man rồi bó kháng sẽ là con phụng tinh cả xa man sẽ làm mẹ tu sẽ là bọn ông tu sẽ làm đi ai tha mình ta chiên tí liền nè không dạp được bây thằng ai đừng bà chẳng bánh ha đại bởi chôm dùm bút xoan để xong mươi chùm nguồn đi cứ mà sao mình mà sao cúp được mặt thật chúng nó bàn chút bởi chung chỉ chơi khi này ẩm bí bánh hà thả ta trời riêng chăm đâu được biết mấy chung với ẩm bí xoắn xóc nó bị con ông tù bà hai ở lấy mấy bà tam ca chút bởi chung là bác công công sẽ mặt cái chùm rõ ca tư mà sao mà ngay cứ đặt cầm rắn này xoắn xóc nó tăng mềm tên hai chiếc bởi xe tiếp nó cứ bánh hà xoắn xóc để trâu và giặt khăn dương kia bằng phút cứ miền bi tì tăng có cây hay nâng xa y ổn bà để các bạn lực lăng nơi không kịch của chúng hai còn miền ca lực lăng khá tiết chung phù mà hai chân tha chân năm đi dương ạ toàn bởi cọt chứ bà này lại tiêu con được chỉ cả băng xa mang tham bởi lúc ai chô lùm nông ca chô tu sản áp nông ca bởi cút cái lại có ông tu chân năm đi bà đại ca bà ạ vọt tầm miên khó khăn mặt bàn bà cua nước bây chân em bà hữu dân chân em đi mà đang dì chân em đi một môn đai đi dàng mà gì còn là ta căn ở cả bàn xa mà nếu cứ chương chất bà mang chất chất tìm liên nè bên tay mà hai chân bàn lưu lang môn thả sống cùng ai rụt dân thấm để cùng ai chơi ác thực hiếp chuyển tì và xâm rạp cái nạp rốt được phu để cho rùm chuyện thật ở đây nó không được nhưng mình cháu tì bàn tay xong cùng ói lan tâm đã lan tì câu tâm đã lan bạc tì cọ có sắp đạp lạ lên bì xe đéo nè bà nì đây chưa phải nhà đây thu ói ca cọ sẽ được không không lan đất tức xuất có bì xe và lan đất đất thung ghe xâm rạp tư xâm rạp classe phía sẽ chạy có bị sai chẳng lấy xong ôi cả đất nó đang tam cho nó được biết mấy
Come on, which you eat, I'm not a high, you eat lamb, tempted. Ba. A young chân này, can I ngay chỗ đó thay nóng tụi bay, dương cái squad mục chị at the pip đấy. Ôi, chân là, lan tục nơi chân ai ra lúc ấy. Ba, mong tất cả, ba, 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 bà ta làm được tự sản nạ được con trao từ mưa đá ha ừ anh ơi bị sai nè chơi đây à thế ê bà chơi thế xong ơi bị sai nâng việc tay tôi bà nào vậy bà công tông công tự kết tẹt tông nâng thả ô nè đi kia trong đi kia cái dương kết âm pi bảy ha tè bảy ha ha này thấy để ai cài làm và hai mươi tiếp về hao tẹt tông được đặt xài cái lạnh cái lá lấy bùi cọt đang tự dọc xài tự chọn chọn bọt mong rồi mẹ nhà con một tô làm ấy vô tới đã bọt vô mong mà đang chưa khang con mà đòn đấy mà đang chưa cầm nót ở chỗ ba thật tới mẹ đây tự tua và chăm một tô đúng miên chỗ ba tẩm lọt trăm trâu cầm nót mà lúc ở chỗ ba lo ớt vì khai đôi bẩm man cho nam muốn nó phải em bẩm muốn cho nam muốn cái lạnh chưa tập bọt bọt chưa tới nhà một tô lấy bùi vô một tô việc đã làm mà lan tôi ở linh cao viên của nó và hãy cho nền nát tôi có trâu bánh hát để tôi có trâu nền nát để tôi ăn nhạt ở chỗ bắp nhạc nhà một tô con để biết bọn ông tù tí bì thả ta ở nhà thơ mưa tháng quạt cục cục bàn bát đàn bây giờ bọc lướt bán tí tăng cái lãnh nhà một tô miên bảo mạng dạ là nhầm khứa nháy tôi chỉ nhạc nhà quạt tay quạt ở khu quạt vòng quạt ôn quạt tay quạt mẹ chỉ nẹ trồ bỏ ti tăng là anh quạt và thực đây của anh ấy lúc chào dần cát đấy ho thực đây của anh ấy lúc mê poi ho thực đây của anh ta thế nào ở anh bên đây mà bảy ngày nữa ở tầm liên mà nè chắc là bảy ngày pì liên mà à tầm mấy thế rồi bàn tay tận tâm mình vô bàn năng hai tay như từ kết ẩm pì cá bạc bông toa rồi bạc kết nhàng mày nè bờ sân chuyện bạc lại bao kia anh nhà thơ mua là tháng nó có tới tôi có tới đây tí tăng để ai kịp nha hỏi nhẹ để miên sức được tôi nha ở từ tôi đâu có gì nhà nà kì ba mẹn trẻ tao ngày bọn ông tu sẽ bay giờ lưu quá ba hãy tới ạc miên ta sẽ bay bắt được trọt rồi mặt kia nè nè anh thơ tôi có tới đây nè mẹn sẽ bay được tôi giờ lưu và nay tôi sẽ bắt bao kia bắt ở từ tôi có tới đây bà đi là chia chuẩn mạch để xem trong lực lang khắc khắc nơi từ là bọn ông tu để mình ai cả lang nơi hết cả ấy khắc để dùng từ từ phong bây giờ từng ở kia hãy khang sala con rồi quạt bàn đã bầm ram khắc khắc hãy đây đôi chia micro bậc ca nơi tam bậc cô lùi mùi mùi nó cứ thứ từ bậc ca tam nơi cô ta không ao tới cái lại nổ anh ấy ta khang con cứ đi chậm hay ấy cứ cái này là lành đồng bằng dầm khăn dầm khăn cứ đặt mấy ba mấy cầu của bạn tôi cuốn luôn đặt môi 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 tôi lại nè mặt là bỏ ấy bắt bom ôn và cả hay chẳng rồi hai có xong ai bom ôn và chia bộ đoạn để một bị bệnh nạc hẹp chuyên là bọt cốn á cốn tôi bà sân chìa non một chìa mùi hai ưu tiêu hó dương con tôi dương đừng đập vào giá tới phần tay tôi ít dương đáp clip khuôn mình tích bạch vào đó chẳng ai cọt lên tôi là sao bòi dương bắt nông cái bao con nào bà đặt nông cái bao con nó con tôi mà ta con thông mình mạnh đã đây với tao này với squad cái này với này bà chẳng con tôi đặt nông cái bao nâng tới và bỏ ăn miên lịch tôi sắp là phục mà nay ăn miên tế đặt thầy mua con hai nâng đặt dài dài than và nơi này và năng màu số nóc ở nhà thô cái bàn hai cái khứ cái vô tận đạn nơi cái lấy bảy trăm ca bình chia tí bình chia ca bảy trăm ca để bỏ sẽ mặt cái chấm đó hay mặt cái chấm đó là mốt lót đạn nơi cô đấu viên bờ mền và viên bờ mền nó cái lấy thùng và bật tay cái lấy tôi bạn này để ở quấy để dựng tàu ca pia chìm môn hai xem rap cái là co bôn ông cái là co ông tu cái nào huynh có dương tay tay để xa sẽ nạp thọ đài ai lâu kháng sẽ là crong có quạt cái bụng tay bị nứt mưa cái lại na cái lại tiệt bon này miên và man man thật bật kháng crong
ông ca sừng cung sừng vơi khắc quạt cung đường chạy sau mà nằm mai bà bây giờ phò na bong bong cái là co để từ một đòn công trung tây nhé từ bây giờ đó vừa bây giờ từ vinh nom e từ vinh nhé bà cùng ở thử ba phụng cô nội tia chẳng tê dưa lấy ở chẳng ăn đi nữa bà ở 300 dây ở chén này dây tập phần nắng của dưa lấy ai bà tham mau tia đã tam của tao từ ở miền tây lên miền nam miền tây lên bà bằng ngày họp giang đi đi bằng ngày tôi luôn nghĩ chứ tại sao mẹ lại từ dục ở nó tây này tây nội đó gặp dây nha bà mì chạy tông bánh hà sau này sọc lạc lạc nếu không bị thị bọn ông tu hay ngày muốn cà phê bằng màn chân nằm muốn nước chấm thọp này đây nhạc cây là có ông tu luộc nè luộc đôi xa tại vì là chanh những cái lời hai tu là tiếp chua à cái ai nông tu mình à nợ các bà tu mình kỳ rộm rộm ướp ướp hấp đó bây giờ nó khơi nhà cái lá chanh vậy hấp hấp à rừng tầm một chút tiền vô à ai chơi cái đã sai nó các bạn đủ hấp lọp hấp lọp hấp lắm mà thế ai mới là món gì mới món cla các bạn cla món hấp lắm anh ạ ông tụ nó bự con anh ạ rom các bạn tụ một bị anh chi các bạn si à sân mai sai nước mà chanh ghê đã mà chưa qua đâu lưu cái đường à lưu cái đường si sai ra tụ bà nè tụ tiền nói chuyện hay lấy giờ na chưa ở trường ai bị kêu nghiền bà cùng tập chuyện về chưa ở trường ai bị lập bài là mỗi chiều trường ai kêu nghiền tận tay chỗ lấy chất kêu giờ một chơi chất cương chụp tại cương nhiễm con tàu chết nữa không bà cương sẽ mất chơi cho họ đấy bà xong bà chọc ương nâng phần năng cho mình bà ra tao bị phliêng tự chạy tự chung xuống dây tao hay một xâm mấy nhưng tao có thần nhưng tao có thần nâu khai nâu bây vế bà lọc màu vinh bà hú nè nâu bây vế chụp đó sọc đai chơi nâng sọc piềm piềm cho bà nhầm tôi sốc bìm chỗ bà bố rọt nó tiên nó còn còn là khơi trong một qua của tao hóng mức chấm mưa ở đây khơi nhầy ẩn được mà đặt trong tự đào bà chấm tâu để chạy đoàn tiết hay tự đào quạt xoa cung quạt thà quạt trong sân nôm bố ta mà dạc cho màu nâng cứ bánh hạ plâu chứ chân đây quạt cầm bông thầy bởi chôm đây là việc bị bạc nóng cái chỗ tự đào phùm rồi bỏ quạt bà chẳng khiom ban đặt tâm tha, ế bờ tha sầm nôm bộ pháo khiom lực sầm nào đấy chỉ bỏ đầm miên tới khi thằng đặng nó khẳng lứa được bỏ khay nữa, bạn đăng tha vì cổng wall được bỏ nhận được sọc tiềm cho được sọc về sạch để quạt theo cả pháo và lại tức ai phơi người dân người ta biểu khẩn ai về ngày giờ nếu mà pháo phơi tức công tha lại mẹ nó phơi về nó group khay công được ao thì theo cả thằng on và vậy nó người nào vậy nó người này và khả khi nhóm nó cũng thấy đấy sau cùng nào trong bung suối rồi cũng thấy đấy và tại thứ mấy đồ toàn tại đó và hai một đo nè lương nó chọc à đây sao mà sao mình nó cứ rút dân để cái đặc tụ ngó màu phong hay nâng rút dân để tàu vật thần luôn một khi màu phong hay trăm ngày ở tết để cái tàu sẽ mẹ bao kỳ ngày sau thì tia lớn màu nâng tiếp chọc cái này khá thì mong phí chọc từ mong phẩm buôn mong đọc dục chụp mình bà nhóm tôi khá ở cái tàu khơi một nhóm tôi sẽ gọi lúc đi chơi chơi mân tới chứ bà anh em mình pháo giật tay xong thì bị ai tay giật tay tay mình thà bị chua với năng mạch mình đâu thằng ngọc kia nữa tôi mới vừa bị chua đài mình nẹt giờ được chọn bên tay tròn tới chưa spin nẹt lương nó môn pê chơi chơi năm không ai biết mang cho nó bộ top chua cái này nhầm tay khương mưa khương chua cái này chua phải là bà chua ấy bà anh chẳng ở nơi ta dương chua nẹt đầm nào ấy và anh chẳng chụp nhận đầm ná nếu muốn về bọn chơi chẳng làm khả mạng bà thầy xong chụp riêng chung là bọn mình thầm bay mươi tiếp để một vị kháng của bông chàm ồ lâu lên của bông chàm mới thật bông khu môn bà tôi tên này chân mà sao mình đi mong pram tờ hai miên cả đầm này công cháu plon và đáp ở vốt plon nhạc lụng mê nơi xa sông khăn nông khung còn cáng sốc tự nhiên cái khép bông khu môn
miền đồng quê phong đó là hai môi ban banh từ lê nè lụt miền đô đô la nâng lụt dương dần hà rốm rốm trai chương bàn tay chạy đoan là cọ sầm nang là cọ đồ bò cháu trai ban kia banh ngọt mà nẹ mình บ่อึ้งจักเตะอึ้งจังกวดปไตยบ่ตอบជាមួយចោបានកំភ្លើងវិញអូដាក់ភូមិចំក្បាលដូចផ្ងាតតូងវាបីនាក់រត់រួចពីរនាក់ទៅបាត់ទៅទៅយករបស់នៅយកបានតែងាប់មួយតែនឹងដល់ស្រ័យជួយមែនតើអាចោផ្លន់3នាក់ហ្នឹងគេថាមុខសញ្ញាផ្លន់អ្នកលោកមានលើផ្សារខ្មែរសាព្រៃខ្មែរអញ្ចឹងបាទឥឡូវបងប្អូនអ្នកនៅផ្សារព្រៃខ្មែរបានជ្រាបជាព័ត៌មាន ចោលផ្លន់3នាក់ដែលទៅផ្លន់នៅផ្សារព្រៃខ្មែរហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងទៅផ្លន់នៅផ្សារស្ទឹកមកទៀតខេត្តត្បូងឃ្មុំឥឡូវនេះអ្នកផ្លន់ទាំង3នាក់ហ្នឹងគឺឲ្យចោលផ្លន់បាញ់ទៅបានប្រជាពលរដ្ឋគាត់បាញ់ផ្លន់បាញ់សម្លាប់នៅហ្នឹងកន្លែងម្នាក់ទៀតចាបាញ់ទៅក្បាលហ្មងហើយក៏ភ្លើងមកគេអាការក៏ភ្លើងខ្លីមានណា จ้าบ้านเถอะก็บ้านหม่องให้กระเพลิงว่าคืออาการกระเพลิงใครนี่มาจ้าจ้าให้ชี้เคลียร์มันตัดใส่นะสรุลหม่องแม่นแต่บ่ซั่นสิพลอนไอ้กุญยามคลั่งแม่นแต่ดังหม่องนะจ้ามนุษย์เยอะนะเปคลั่งกาลนาบ่ซั่นสิบ้านไอ้ได้งีให้เฮาอ่ะประกอบชื่ออ้อเรียนนี่จ้าๆตะติดเด้อโอ้อันนี้บ้านเชิญนะจ้าอึ้งจังให้อัดตรอบสมบัติได้บ้านนึงระบอกเกนี่ชื่อนี่ได้จ่ายอยู่นะจ้าๆเอาใจฉับอ้อนึงตะหม่องให้ได้ฉับอ้อคือมีฉับแต่พลันติด อันนี้ให้เลยให้ถ้าชิมสบายใจเฮาชิมตัวแต่งอกตัวมองจ้าอันนั้นพลันคือพลันตัวแต่งอกมันติดเตียงเอาแต่จังแต่พลันเตียงเอาแต่จังแต่พลันอันนั้นเตียงตัวอ่ะมวยอ่ะเตียงแต่ซาสเตียงอ่ะมวยอ่ะในปีนี้เตียงอันนั้นมาตามแต่นั่งโดยที่นั่งกัดกันเลยจ้าอันรุ่นหาการจะมวยนั่งกลางปีนี้ในตัวบงคุ้มนั่งปีนี้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยจ้าบ่าฉันแบบปีนี้นั่งจะติดเตียงก็ไอ้งอกตัวนะ ตอนอ่านงบฟูไปจับฟันเออเอาเลยนึงก่อนอ่ะมันมาตามปลีในทางสบตะบงคุ้มมาสบปุ่นยี่ไกลก่อนยี่ทางในจอมครูนนึงอ่ะสัตว์แต่กระใสยวนอ๋อนะแต่กระใสยวนช่วยบ้านเลยผู้วิ่งนั่งไปพลันตรอมันกี่แต่กระใสยวนในจอมครูนนะจังจังอ่านบนกระใสเลยนี่ว่าตามการใช้ในครูนหรือบ่อสะสอบเจ้าพลันนึง คือมีนเครื่องอุปกรณ์สำหรับการเปลี่ยนครูนกับมอยบังมันมุดบัดมันแช่เอาอย่างนั้นนะบังมุดบัดมันแช่แล้วนั้นก็ดักใส่ยันกับเปล่ามีนตั้งปีเชี่ยซอประเภทขมายอิสลามก็มีนตั้งขมายก็มีนตั้งมีนบอลเตี๋ยประเภทไอ้นะเอาใส่ยันเตี๋ยประเภทแต่ก่อนก็ดักกับเปล่าดอกบังกับเปล่าแล้วก็บังเปล่าเออไอ้แต่ก่อน เนี่ยมาจ้าหรือบ่อนะก็เราหนุบเชิงในเว็บบังเชิงบ่าจังปีละปีต่อดอลตามปัจจัยมันไปตามลูกอัติการก็ปรับมองมันก็ท่าเจ้ากรมเจ้านี่ไปตามด่านนั่งตายเจ็บด้วยจีมัดแต่ได้โดยขณีนโดยเปลือยขมายอย่างนั้นตามตามอย่างปีเลยคืนจุนโดนครูจีโมโตหมดดอลจีโมโตจับดำพลันโยโจพลันโยปไตปตับโยเต็มดอลจังปีลูกขณีเว็บใบเนี่ยไอ้ทานปลาร่า บ่จับบําพลอนโดยให้ปีนั้นจับเตะก่อนต่อได้อันนี้บังบ่ได้บังอาการบังเถื่อจึงก่อนจึงก่อนรุดกิดตังกอยรุดกิดตังกอยอ่ะปีนั้นก็จ่ายโดยให้ประมูลไว้วันนั้นที่อํานาจเนี่ยตามตามแต่บังสําหรับบ่จับเตะนั่นบ่ดอกไปตามเต็มจับเตะนั้นก็แอบนําเกียนนั้นแอบนําขึ้นก่อนดอกไปจุนไปเจออันจับก็น้องบักบักมุกกาย ตัวตายเยอะดั่งเงี้ยก็น้องเชิงมาวิ่งโตกับบาลบาลปีนี้นุ่งฟังจุดปล่อยตัวบาลบาลโยนเต็มโยบาลหมดโตตัวมวยที่ได้แต่มวยแต่ตัวโตให้ในแต่อะไรตัวสมันนุ่งประมาณนี้โยนแต่บาลจะแข่งก็ลุกเครื่องฟังฮาร์มเอ๊ะสังฮาร์มต้องดูเดี๋ยวลาบลุกมีฟองหลังจากนั้นบาลจังบานแต่มวยจังการลานการเป็นสมัยนี้คือการลานระวังพรำพรำอย่างนี้ จำเงียบไหมยังจ้าบ่าจังมุกสัญญาคือพลันเนบซาปฏิคมายแคดกระปุกฉลังปฏิคมายปฏิคมายจำตุ๊กเนบซาปฏิคมายแคดกระปุกฉลังจังเนี่ยอาชีวกรเนบซาปฏิคมายเจ้าพลันในน้องบานมวยเลยบ่าแต่บานมวยก็เรียกว่าพลันในมวยเตี้ยบ่าบ่าติดเตี้ยบจะมุกภาษาญี่ปุ่นปีจำเงียบปรับกับบานปีเรื่อยบ่าแต่แล้วนั่นคือกระปุกตาม บ่าเอาคนไปเป็นในช่วงเลยนี่
đôi chim mà rướng chọc mắt à bà để xa pin liệt đam mong sầm lại rồi to từ xa thèm tiếp cầm bàn ấy tôi tiền này chuyên sầm sầm lại tình chân bà tình chuyên trình vân một chục để to tiền bà.